Je suis un enfant du Sahel et contrairement à énormément de jeunes qui errent dans les rues de la capitale comme de mon village, j'ai eu le privilège de côtoyer les enseignements de Malcolm X sur la littérature et le sens figuré qui vont avec. Même si je pense que les beaux mots de la langue de Molière sont trop un peu pour me séduire de la même manière qu'ils ont séduit les poètes sénégalais. Même si la démocratie et les droits de l'homme sont des concepts qui ne peuvent jamais me séduire, comme ils ont séduit les Européens civilisés et modernes, qui n'hésitent pas à dormir à côté d'un arsenal nucléaire. Même si je ne me suis jamais laissé berner par la politique du mouton originaire de la Côte d'Ivoire ou celui du Niger, parce que les chanteurs de la démocratie n'ont jamais eu de troubles de la tranquillité d'esprit vis-à-vis de la désespérante carrière de la démocratie nouvelle et révolutionnaire des manœuvres dilatoires du néocolonialisme français et européen. Vis-à-vis des inspirations limitées de tous les idéalistes qui crient et qui chantent les droits de l'homme devant les droits du veto. Vis-à-vis de l'aliénation mentale des moutons démocrates et dévoués aux loups sauvages de l'Occident qui pollue et qui tue au nom de la démocratie nouvelle. Des loups qui se sont autoproclamés protecteurs des moutons politiciens de l'Afrique vis-à-vis de la relation profondément malsaine de la démocratie européenne avec la démocratie africaine. Des loups porteurs du glaive de la démocratie et dont l'animosité n'a d'égal qu'à l'escalade dramatique de la foi chrétienne qui a secondé les colonisateurs. Je suis un enfant du Sahel et je tiens à faire une affaire d'État vis-à-vis de la politique chaotique du mouton béni par la France et l'Europe. Même s'il semble plus occupé à sacrifier la génération future qu'à veiller au développement durable. Je suis un enfant du Sahel et je tiens beaucoup à clarifier que je n'apprécie pas que la politique africaine se paye de ma tête avec des illusions